BJP East Karbi Anglong District Committee hinpen Rural Environment Day Katalondun. Risim kang tang ke oda song mati ke PLT asong hinpen ta amina designated ke mati asai hemalong theng pia klim ke epon asai dengpon. Nihang Teron LP School Kivirji Angring non apiong osomar apai nang kijum. APHLC lapen ASDC asong chingrum da prangpo. Surikre sirkebra troksi kebra nerkep aningkan ki kim kerang pon adolong non pu anta kasemar pon pedet ajok kacheleng pon arat kisung. Lahori jana long puthot drugs pen bang hinia bang pu kaching nang. Nampi raikom sai khila pen pulis atum chelang pet pen hem ki pripon. Kardom pini Adap Abirta than bang phinili merina hansepi non arji ikha birtang ton pen. Pirthia dang pini Vosik Niphai phora ni Wall Environment Day Katalon ponalong pacheton dunsi peda BJP is Karbi Anglong District Committee klembang phatum chepatir piponsi thengpia klim hei hui towara ri lapen sai hemalong bithe bithak e pon sai dengpon pini labang so sai ke dengpon along chetong dun BJP ke DC mai phu thon sing teron diphu LA MLA Bidya Singh Ingleng BJP ke DC chunbang Dilip Ronghang lapen chetong dun songklembang phubang phetum COVID protocol arona teng kroi dunsi. Bureau Report 365 News, India. Sarupathar MSC constituency angkang tingbostia rong ke parlo nihang teron LP school kivirjia natsi ke pangnudun. Labangso school along osomara phai kang arajok school kivir ponjang ring ke the. Labangso school livir det pulote ki thormio somar ke thiang korahot kacharlia nat kengkam kachijor dunji ki sungjang ring. 365 News India Karbi Anglong aro pherang ke jotno sing bia dimaklong ka humri dam hot thekdam long school arlo misen kang nya dima warsai kave barpi barso ke dodam jadim kave lapen kijun jia phan misen alang kave jongdami Karbi Anglong arlo elementary department asai hem ke thirklong do ko kapita kopia pot se Karbi Anglong arlo penangan lower primary school kang thor pon jia phan munthi parsik pon pedet ma asai phatum lake mahumi me lamlo osomar ningkan ke thom peningkan er ke badak Ausomara tum se LP school kacharli pon la penjong si labangso ove ausomara tum aphan kacharli anat aning rung pon thek the pulote mukewang jilangar ni ove kimia tum kisung kachechak nang jiang ring thepik an pinpur me non labangso ni hangteron LP school setami ausomara phaile aphi ong nang jum ong pulote kedam tangara ni ason asama hawara lu sarkar hin pen school kang hapon napuson kang hapon jiang ring thetan Lasi puthot osomar apia puma terong asor lapen school management committee hinpen Karbi Anglong autonomous council kachari ke thegi dinga tumaphan school kang thurpon lapen akimia sai ke claim pon japhan pherangkya thengnu chuning rinang pedudun Borpothar penjotno singbe 365 News India Patumi Vosik Niphai Pliara ni West Division ke parlo mate dipupen kilometer krihinian ba kahilo adim 12 kilo po adimalong Ingnam sai khila pen police sai khiatum chelang pet pen aronri pen ingnam aju rongnang chuki matuma hemarit ki fripon patumi labang so sai ke dengpon along cherap chitu dun dipu police sai khiatum lapen borlang phair police asai khiatum lapen do ingnam raikom asai phu sai phiatum hakoben ke do ingnam pi rong asoratum pangthai pon etsi rong ke seng pon ason si thekpon long puwai phit sita labang so hawar reserve forest hawar lapen laso reserve forest along penalong point ke parlo do along penalong elephant corridor sita mi do lapen kapre kasaya phan kapang thek pon ason do puta ingnam rai ko masai khiatum pen than pachini pon adun thu than ponjong se ingnam marlo balance bi pon pe pulote mukewang jilangar nitami siksak ponji maratapi rongnang tengkheng pon hi huita modokok ji puta pachini pon lasi puthot alang di hin pen chuning ripedo pon Ingnam ki free pon pedet Japan. Dipupen onward milik 365 News India. Pini ladak nitum kado vela diapo pen partir pipon si di East West Division kod range officer lapen range staff doan celang pet pen pini ladak dak mijung disa laso disirep along non la kedamtang hopta isi ini aprang la bala non kedinda dolo la alasan la rong mana na pena munitum chepeng si daklam la kado kholi phan la ram nang pan lo la pen hem da chikim lo la si chu hopta da ni tum phongwang si la hai hem phang lo teng lap lo osota ni tum dia pho pen chenglong non sona teng si kado we range all range pen chelang si ni tum dak la hai hem phalang no tekang lo sitame ako la hai tum ako non la bonglom la corona pen la lockdown ke do ko jo ni ma si
staff tum da sapum re lo pen dang ni tum homguard ta ha Nagaland border ponet ma dia Karbi Anglong pen Nagaland border long sidia met masih la anak da pen la hai border issue pot masih itum da homguard ave aja be masih la staff ta hom re lo la corona jene masih la so pen aso advantage ansi la hai tum mane hak tum la nani pen tum wang si munit tum ajuju la hai hem nang chi kimbo yat po son lo masih pini da ko ni tum la da ke wang hutu uthot la eviction phan wang husi hek tegang long lo sinon loge ni tum la hai hem ho tegang lap lo ko lage कम से कम 100 हेक्टर बगदो पगदो बेके अनबा हेक्टर बगदो ला पुपु तोरा रि लांग दते है माने हेम की मंगेला न वेलांग है सेदा मेला दाग ला नन सन लापुआ अटक लंग सिला तुम पु नाने हुमकेप नाने हुमफो लासन सि फांहो बम आको लासन दा जो नंग चिकिम जय लासन सि वांग बम माति दि लासिन नन पिनि दा लासन थाथाक सिनि तुम बांगे पिनि बांगे कते दाग नि तुम लंग ला थाना ओसी तुम दा दोलो पु बरलां फेर दिफु सर थाना ओसी तुम दा दोलो tum danang cerap don lo la sini tum pini combine la gute forest range anda la dak ciram pes tum la hai pini lo la sini li bangke abatai dan ni mo apanga media mena ni tuning li lo ni lihin penta je nami tum ladak la dipu ama adungarai lom la an nampi nam dur ke ankilir senggelang ni isam dop bin citi bin long la hai di ma bang nang tum bang ta kado we ra tum ta na cerap cetu dunang po NGO all social organization student organization mana ni li appeal lo Patumi Vosik Niphai pli arani khatkhati police station ke parlo lahurijan malom kiri kakuru ponbom along heroin gram truck kep sabuna homalong ke patu nepon long labang so asaya long ke cherap ke do bang hinia bang phuatu ma phan nep ingnang pon inut kanya sahif arta ningkaning ko rapli Burma kem Nagalena sorlapen inut archana Burma arta ningkaning ko raner ke Burma kem Nagalena sorpusi pang thekpon labang so kiri kakuru pon asaya long chilang pe 20 battle on CRPF bangphu Bokajan SDPO John Das Khatkhati OC Moblik Brahma SI Mridul Rudra Polapen Ari Sangho Atum Pen Chilang Petsi Sai Pachun Ponlo Pusi Police Sai Khia Tum Pen Pherang Ke Tuma Phan Than Pachini Pon Hanjang Langso Pen Bisnu Lekhe 365 News India Lakhaing hoira phonilip MAC constituency ke parlo nilip block pen kilometer truck an bak kahelo habjan ahawar warprok thengpi adolong kaheno lap ajok kachileng ponara datum kisung gachechak nang labang so adolong suri kresir kebra truck sikebra nerkep aning kanselam pon det pen pini arni non pu anda kaselam pon thuka vedet ajok dolong a thengpi ki thu pon lapason si thek pon long lapen labang so adolong atha kate roi pon ara datum isi ke thedunga kisung pu ason si thek pon long Rong asor jongpon dipu rong so pike pamat borchot ke inglong ajoke pa phidun hup ason si mandet po jong si kaching thora war saira pon pe pulote puta rong asor pen nilitum pherangke kahumri dam hutlam the nang chubidun adun thu rong asor pen than pachini don barla apor ahin kaprek atowar pen kacheleng pon un edet ahutke labang so adolong athak si sari hutti arong arat warprok borlangso rengma arong rengali daplang Borpong la pentarapung arong arada tum kaipho kaipa chedon pon bomsi labang so dolong athak teroi pon bomlo lasi puthot hawar arat atum ke thekiding atuma phan chuning ri pedopon RCC adelong le selam pon un e pusitami non ke do bom thengpi adolong le repairing iproi anta rong asor atum ke dam ke wang kisung pen ki jok pon doji pusi MP CEM MAC atuma phan chuning ri pedopon Nilipen Moses Teron 365 News India Dak la puhen lo chuning rike la so dilong long stame 1962 pen mar pani dung si la so dilong ke ho sot ke bonai lu la pen aphi ke la pusi do bom lo la so dilong ta la so ali khuli cheng ke mar pani tung lo la pen aphi ke PWD tung si 1978 aning kan ke lang tung PWD tung si bonai lu war stame la pen non stame Thelat bom same la so dilong nong het pen pe lo la si ke thei ke ding tung phanda chuning ri lo MDC dak nitung nilip MDC phanda chuning ri lo nitung ke thei ke ding tung phanta mo same tung ke dam hai ali pen same nitung ke sik sak thet pik la si MDC tung phanda nitung chuning nilip block pen ka hello mate ka te bok la ke kilometer truck anwer lo la si la bang so adolong la kacheleng la ke borla sarihuti lapen borlang so bithilang so borpung GP tarapung ta hut pe la loksi kachela lo la bangso dolong la bangke aprang pe na dolo ke hinu ta jak ding wiglo aprang ke ha la pu parai la ke hanserong ha la pu parai la ke la dong pe lo ha pu parai la ke
gari pen kecileng lok lo asi bari khalo pulote la bangso towar si cycle la pen ikeng la pen bat atum an ke la bangso delong si kecileng lo asi la bangso delong kihenu arjiding pig lo nilitum lake ki kecebonai ye phanda nilitum ke kethek la pen kachini awe posi la pusi teroi bom lo la khai kai phu pin ni la pu chedon bom si teroi bom lo dam bom lo la si Thengpi henlo lang achithe lang henlo monit achithe pumata parsik ponsi pedap adap porphai nerkep malom dipu risim kangtang ke oda song Karbi People's Liberation Tiger thi hek pen KPL tia song amina designated camp dipu manja road pas maila long la pen towar ariri thengpia klim ke epona sai dengpon pini labangso thengpia klim ke epona sai chipatir pi ponsi te bok terai arong asor atuma phanta thengpia rong ke epon akinang so la pen ale ke long pon alam hai huita sai klem pon bom ahut inut bang hini rong asor aphan than pare pon Pini labang so asai ranam lijang KPLT bidisar ahin penjalin ponsi. Kaduka we song klem bang phatum cherap cheto dun si pirthe adang along World Environment Day ketalon pon along pacheton dun si pedap adap labang so asai risim kang tang ke oda song KPLT ahin penta sai pachun pon. Adun thu KPLT asong klem bang phu pen than pachini pon non malom thengpi kang hula pen aron re pen sai lang no ke choklem longri arlo ka ching thola pen monsam ke pe do ponji aphan sai lang no ke pang ton ponji aphan rat atum aphan chuning ri pe do la pen puthot jongpon aron re pen thengpi thengphang ke rok pon la pen kang hu ke salon pon atum aphan nep long lok te aron a teng pen ingsai ponji puta adun thu pachini pon Bureau Reports 365 News India Patumi Vosik Niphai pli arani APHL silapen ASDC asong atum chingrum taprang popusi Dipu District Press Club asai hemalong phirang kya mai ke phapon along pangdak pon APHL si lamjai sarpo angtong ingti ka tharlapen ASDC Youth Front Clam bang khu Cramson be atum pen phirang kya mai along pangdak pon ki APHL si pen ASDC atum ki clam ki dam antak king kam chi jo rapet pomlo non office aron ateng pen claim klelang pu an chot vetlo lapen office aron ta claim taprang popusi phirang kya along pangdak pon. Bureau Reports 365 News India. Pini Abirta ke lapuan se kangton iglo arni ke me kardom.